Swastiastu. Pamiarsa sareng sinamian, matemu malih sareng titiang, Ni Komang Ayu Sindi Damayanti. Titiang jagi nyarengin pamiarsa ring acara Orti Bali. Galahe mangkin rahina Saniscara Umanis wuku Watugunung, pinanggal 22 Oktober 2022, nyungguhin orti sane katurin minakadi Rahina Saraswati ring SMA Negeri 7 Denpasar. Ring SMA Negeri 7 Denpasar, sampun wenten I Made Satya Dwipayana, sane jagi ngeliput Rahina Saraswati ring SMA Negeri 7 Denpasar. Inggih, suksema aturang titiang majeng ring pangenter acara ring studio. Ring rahina mangkin, Rahina Saraswati Saniscara Umanis wuku Watugunung, pinanggal 22 Oktober 2022. Tiang, I Made Satya Dwipayana, iriki jagi ngeliput Rahina Saraswati ring SMA Negeri 7 Denpasar. Iriki nampek banten lan gebogan sane sayaga kagenahang ring ajeng Padmasana. Ring sisi kiwa titiang sampun wenten Bapak I Nengah Sadia, sane dados Ketua Panitia Rahina Saraswati mangkin. Om Swastiastu, Bapak. Iya, Swastiastu. Titiang jagi mataken, sapunapi manten sane sampun kasiagayang nuju Rahina Saraswati ring SMA Negeri 7 Denpasar? Nggih, yen ring sajeroning nglaksanayang napi wastane kegiatan Rahina Saraswati puniki, niki sampun mamargi sabilang 6 sasih. Sampun kenten persiapan sane sampun kamargiang, sane kasiagayang inggih punika niki ngawit saking napi wastane nyiagayang alat-alat prasarana persembahyangan kadi sapuniki sampun nyiagayang napi ja genah-genah banten, masang wastra, nika sampun kalaksanayang ngawit hari Rabu ngantos hari Jumat punika. Ring hari Jumat puniki sampun kasiagayang banten napi ja sahananing prangga upakara nika sampun kasiagayang taler mangdene ring Rahina Saraswati semeng sampun siap sami sapunika pamargi. Majeng. Inggih, suksema aturang titiang majeng ring Bapak I Nengah Sadia, sane sampun kayun kawancara ring rahinane mangkin. Saraswati inggih punika rahina suci umat Hindu sane rauh nyabran 6 sasih. Saraswati puniki kalaksanayang anggen ngamargiang kramaning sembah majeng ring Dewi Saraswati. Ring Bali, pamuspan Rahina Saraswati puniki kalaksanayang ring sajeroning merajan, sekolah, miwah kantor sane wenten ring Bali. Minakadi SMA Negeri 7 Denpasar. SMA Negeri 7 Denpasar inggih punika sekolah sane setata nglaksanayang pamuspan rikala Rahina Saraswati. Rikala Rahina Saraswati, para murid pacang nyiapang napi sane kaperluang ring Rahina Saraswati. Sakadi gebogan, banten, lan mareresik ring jaba lan jeroan Padmasana sekolah. Pamuspan niki kakawitin ring galah 7 semeng. Ring galahe punika, para murid lan guru-guru ngranjing ka Padmasana, nyarengin upacara Rahina Saraswati sareng-sareng. Sadurung pamuspan kakawitin, wenten gender miwah dharma gita sane ngiringang upacarane. Gender miwah dharma gita punika kalaksanayang olih para murid sane ngaturang ayah. Rikala jero mangku ngastawayang banten ring Padmasana, para pangayah ngicenin sekar lan asep sane kaanggen rikala pamuspan majeng ring para muride. Salanturnyane jagi kalaksanayang panyiretan tirta olih murid sane dados pangayah rikala punika. Inggih pamiarsa sareng sami, wantah asapunika orti sane prasida aturang titiang rahinane mangkin. Titiang Ni Komang Ayu Sindi Damayanti pinaka pangenter acara, nglungsur geng rena sinampura, paprada wenten atur titiang sane nenten manut ring arsan Ida Dane sareng sami. Suksema aturang titiang antuk uratiannyane, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.